Ubur-ubur adalah makhluk laut yang menarik dengan banyak fakta unik dan menakjubkan. Berikut beberapa fakta tentang ubur-ubur. 1. Kehidupan purba. Ubur-ubur adalah salah satu makhluk tertua di bumi. Diperkirakan telah ada selama lebih dari 500 juta tahun, bahkan sebelum dinosaurus muncul. 2. Komposisi tubuh. Ubur-ubur terdiri dari sekitar 95% air, yang membuat tubuh mereka sangat transparan dan ringan. 3. Tidak memiliki otot. Ubur-ubur tidak memiliki otak, jantung, atau tulang.